Halo semuanya, perkenalkan nama saya Yusuf Felix dari kelas TIP 2001. Kali ini saya akan mempraktek membimbing kabel. Di dalamnya saya sudah tersedia bahan alatnya. Yang pertama adalah kabelan K5. Di depan ini lalu ada kabelan tester, sama ini ada tang bimbing. Lalu juga ini ada konektor N55 ya. Berapa? Tentu saja kita akan membuat yang pertama adalah kabel pipe. Saya akan membimbing kabel itu kabel strike. Yang pertama kabel strike. Di sini kabel strike itu susunnya putih orange, sementara putih orange, lalu kedua orange, lalu putih hijau, biru hijau, sama putih coklat. Perbedaan strike sama kabel itu, keduanya itu kalau strike di kedua ujungnya sama. Itu kalau di putih orange pertama awalannya, yang ujungnya juga putih orange. Nanti saya akan menjelaskan yang untuk crossover. Jadi pause. Lalu ini saya udah bikin yang pertama, yang kedua. Untuk cara pemasukan kabelnya ini untuk ke konektornya itu dari yang pertama, dari kuningan ke kiri. Kalau yang ini terbalik ya. Jadi kalau kita masukin itu dari sini. Jadi dimulai dari yang sebelah kiri. Di sini putih orange, yang terakhir itu coklat. Jadi kita masukin secara ini ya. Nah, kalau udah selesai, kita bikin dua-dua strike. Mari kita coba. Apakah bisa kabel strike sama ke tester. Kamu didelipin pelan testernya biasa. Ini saya akan cobanya untuk kabel strike. Kita ngeceknya berdampingan ya, lampunya hidup apa enggak. Kita cek 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Itu malah benar. Saya jelaskan, saya mencobanya. Ini kita bandingkan apakah lampu semua hidup ya. Cek. Kita ulangi dari kabel lampu pertama. 1, hidup semua ya. Ini untuk kabelan tipe strike-nya udah berhasil kita konekkan. Di lingkungannya, jadi front testernya juga hidup. Sekarang kita crimping kabel untuk tipe crossover. Nah, ini kan udah jadi nih kabel strike-nya. Jadi kita langsung buat kabel crossover itu cuma dibutuhkan potong satu unit aja, karena begitu ketentuan. Nah, ini kan udah selesai nih. Untuk urutan kabel crossover itu bedanya sama strike itu, kalau strike itu tadi kabelnya ujung keduanya sama.
Kalau untuk yang kabel cross itu yang satu kabelnya multi orange tadi nggak usah dipotong, yang bedanya itu yang di ujungnya. Dan di ujungnya itu urutannya putih hijau, putih orange biru, putih biru orange, lalu putih coklat. Yang dahulu kan yang pertama itu putih hijau, lalu putih orange biru. Coba kabel transformernya, saya buka alat testernya. Kita lihat dari kabel satunya, 1 ke 3, lalu yang kedua itu ke 6 ya. 2 di 6, 3 ke 1, kita cek 3-nya. Yang ke 1, 4 dan 5-nya sama. Kita cek tombol 6-nya. 6-nya kedua, 7 dan 8-nya sama. 8-nya kita tekan sedikit. 8-nya hidup ya. Nah, untuk kabel cross ini sudah jadi. Terima kasih sudah menonton.